Lé kukul penganten, lén mara penganten. Iya. Bunyin kukulné tawang. Iya, iya, iya. Tungang, tunging, tungang, tunging. Semua. Tepuk tangan untuk para penabuh. Luar biasa, gumi seni, gumi maju. Ampun wikan duénan aja, ngudiang alih gamelan, ngudiang alih ikel-ikelan. Terus titiang yadnya niki. Wih, Déwa Ratu. Om Swastiastu, Jero Mangku. Ampura niki, titiang ungkur-ungkur. Niki lho, kemuh sareng sami. Udah pigatrane sareng sami. Mangkin gumi niki gemuh, landuh. Sami istri-istri ageng-ageng. Heh, srepet awak cainé, pang sing udah cainé, menen urip jahat Kediri. Ya Allah. Apa maksudnya? Nani? Wah, kéné mara ya. Apa nih? Oyong, oyong. Bang, mati sih, Bang. to, Ngil? Sing lah pepineh beli dadi jelema. Adi orang ci sing lah pepineh. Aja né ba bang malu nang pesu ngatur ngayah malu nawar tén igel. Igel. Igel artiné solah, solah ngaran tingkah. Tingkahné melah tur diajeng. Benyo man ngatur ngayah main ke Ida Betara benang bisa benyo solah né melah tur. Ada igel-igel, ah? Igel ngaran solah, solah ngaran tingkah. Yén ditu samara rumpun carang bajra. Man. Dini ada munyin gamelan ragan sekala niskala. Yén ditu. Yén ditu samara rumpun maweda mantra. Dini ada. Kegendingan ada, kekidung, kekawin. Ragan sekala niskala. Yén ditu. Samara rumpun mamurda natir, mamurda kéné dah. Dini ada igel-igel. Timpal ngigel bener-bener ngatur ngayah salib, salib beli. Sing lah sulur dadi jelema. Aja. Ci muruk ngigel terus ngigel truk. Menurut ja nak cang ulih depan ning gamelan igel, gamelan ling tuni prah luung gamel. Pang bisa nak benyo ngaju mah. Anu ci duang ci mimpin. Cangkel mulih. Musuh mulih, kuncin mobil cang abo ke kujang mulih-mulih aja bawa. Aja ni dadane sareng sami. Sing abo kuncin mobil ni cang yang lengis tu. Dia yang lengis men sing ada kuncin mobil ke kujang jalan. Lemonnya. Ada aja kunci mobil tu lengis sing ada nak niang ni kengken ke dini. Cang bengong ke dini busan tu. Lewat sana. Seret itu cuman metakon. Ci melang ngirim SMS. Engken. Masa ngirim SMS? Cang ngorin. Ditusan. Tusan. Sakewala jani ngigel di Banjar Benang, ditu di Banjar Angkang. Banjar Benang. Di patung polisi belok kiri, cang ada ngorin. Lemo lengah dene anak. Aja di pura dal, di pura cang di getak sang ngoyong di gelindang, gelindang sing ada jelema nang tungkal coba. Aja lemo nyam. Aja. Iya dadi jelema udah kendo melah ngatur ngayah. Nah. Muni sekan gamal yang salut sekali untuk sekan gamal luar biasa. Tepuk tangan untuk gamal, sekan gamal luar biasa. Niki mari cocok. Ampun niki namanya mau butuh. Ada. Ini lemo marai sing nawang seni. Ampun, alit-alit nih tepengkas kang gamal sang sami ampun merasa kecewa. Kengken ya tekan gamal ika sat benang jani nak Sang Hyang Iswara nika, nguyang bajra nika nggih. Harus bangga menjadi sekan gamal biar sing manupah. Tenang gen. Dure nang nampi upah. Yen dia nak demen masih kan seni. Dia ngalih ngasal kalin aja kene demen yang ngalih yang pang binjapan teko tenang kan. Anak-anak ampun ampun kita nggih kelawan yang binjapan teko mai tenang. Ini cara dulu nih. Ada yang boleh. Hah? Ada yang boleh. Ijo. Ijo. Apa eh? Semut Mahadéwa Siwa Sambo Sadasiwa Sambo Mahadéwa Siwa Sambo Mahadéwa. Kroda bawati samoha samoha seperti Brahma seperti Brahma budinasu budinasat pranasiati. Dari kemarahan itu akan menimbulkan kebingungan. Dari bingung itu akan menimbulkan gelap pikiran. Dari gelap pikiran itu sehingga kita tidak bisa melihat mana yang benar, mana yang salah. Terjerumuslah kita ke lembah kesetanan, ke lembah kemarahan. Orang yang sering marah hidupnya akan selalu gelisah. Ibaratkan ada seekor ular berbisa di rumahnya. Oh, iya, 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 iya. Bujang magending nih. Ya, ada. Né mara ya buduh né. Wéh, né lemo demen maan protés nak makidung nak makakawin, gending di pura. Yén di pura perlu nak makidung ngudiang kalian beli. Ngudiang. Iraga matakon tunas istri-istri mun ada yadnya kéné, ling limang dina, pitung dina, apa ban matanding. Sing raga ngatur dadi ngatur sekarané layu apa buinané tuh. Yén nu kéto kalatur pelih raga, pang da raga pelih. Apa tuh? Ganti sekar tekan sekar janyana. Luiré. Luiré sekar alit, sekar madya, sekar agung. Angka perlu nak makidung anggo nganti sekarané tuh, tuh. Wah. Setuju niki istri, setuju pitan? Sip. Niki artiné nganti sekar né. Ya, nak makidung jangan nggak remeh. Ngatur gending né. Benar. Nah, cang ngatur-ngatur gending. Tuh. Gaéné cang suling kalau ke dija bisa cing gending suling cang, cang gending kan. Sombong. Dini coba si sombong, ci. Sombong. Aja cang né. Mantep. Apa aja gaéné cang. Ke dija bisa cing gending suling cang beling gending. Sombong. Cenik tuh. Nah, nah, nah. Jadi. Ah, nah. Né, né. Nuhun ada tuh. Siap malu dipal berpikir apa bang maksud. Bana kéngkén. Kincet kena cing. Oh, ya, lo, ya. Nah, gaéné beli gending ke dija bisa cing gending. Siap malu. Oh. Énggal-énggal ngaé gending suling, kita mau kecok-kecok, kita mau gending. Apa gending né? Apa gending? Kena. Ternyata dua. Kena. Tepuk tangan ya, bagus, bagus. Nah, bagus. Kaulah gadis pujaan. Iya. Kana, kana, engkaulah gadis impian. Yuk. Pandang matamu dapat kurasa mengundang rasa ingin bercinta. Aduhai kana, engkau bagaikan sekuntum bunga mawar berseri. Kana, kana, engkaulah gadis impian. Kakek moyangku seorang pelaut, punya senjata di bawah perut, bisa mengembang, bisa mengkerut. Kalau diurut, dia manggut-manggut. Kecenang dong. Lelak ati, boleh, wah. Kadén awak-awak kan nontonné orang-orang intelek seni né. Bro, jero mangku. Ikan dilungkun lemo lengak né, wéh. Tolih, wah, kadén awak-awak. Ini adalah dini di Klungkung né pamekas. Orang-orang menghargai seni né, tawang. Lemo sing lah unduk magending né, dijo né, di ajeng né, cakup lima olas. Nak cukup lima lu. Sugra cara tu betara, coba tu. Sugra. Pinjam tunasnya ke jero mangku kantun presto biukoan né, coba tu. Oh, kena. Bungut tulah, Ben. Nak pelingih ulah bungut ulah, Ben. Aja magending di ajeng, ijo punya magending deh. Dijo gending. Jani jorok gending itu. Jorok-jorok gending dia. Kakek moyangku seorang pelaut, kacang penego di pasih kengken. Den malu. Kak beli menego. Nah, kang wancah. Kalau né tanggung jawab gending beli nah. Nicen. Kakek moyang seorang pelaut. Jani ba tawang cang, hang ulian dadi pelaut. Man. Né tanggung jawab, punya senjata di bawah perut. Ngujang di bawah perut senjata, kéngkén itung beli to. Tanggung jawab, Bang. Lengen né perahu, perahu, perahu niki perahu. Né ngoyong perahu di bawah perut né, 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 né. Di bawah perut ngoyong. Maksudné? Apa bener tengah pasih? Apa? Dayung. Ada nak ngajang dayung di nas, kena tengah pasih, di nas ngoyong. Oh, artiné dayung. Oh, dini. Oh, dayung. Péng lah lu mau alas nah. Nah, sing benar bareng. Kadang mengendak ngemang, kadang mengkerut. Nah, tuh, apa orang tadi tuh? Aja nih. Nah, nyalan dayung kéngkén. Kéngkén. Macelep ke yéh seret, mengembang nih seret mengembang. Mengkerut mengembang. Mengkerut mengembang pejalan perahu tuh, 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 tuh. Lah, gén lemoné. Nah, nah, ada mengepik, lah, lemoné lah. Ada mengembang, kadang mengkerut. Kalau diurut, dia mangut-mangut. Nah, ini apa orang tuh? Panas lima ngisi dayung tawang ci. Man? Tengah pasih panas lima ngisi dayung, selalu dia seret urut tuh dayung nih tengah pasih ji yén seret, uyut tuh pejalan perahu engkén. Anggut, anggut. Itu tak jorok untuk otak ci dah nerima jorok. Ngelah kan lawan alas. Nah, cang lah kena gitu. Nah. Oh, baru tanggal alon. Nenek moyangku seorang pramuka, menaruh roti di sebelah paha. Rotinya empuk, terbelah dua. Kalau diurut, dia Menyang. Nyam engkén. Seledet tengah. Engkén. Di Klungkung né intelek-intelek seni, onyang menghargai seni, dini munyin ci jorok-jorok saja nih. Apa nih jorok? Seledet tengah kamu. Tunas ke jero mangku. Man. Kantun prasida biu kaoné gitu. Man. Ulah bungut ci. Apa nih pelé gending cai? Nenek moyangku seorang pramuka. Ih, dadong cang pidan dugas si bajang né dadi pramuka. Kanggo. Apa né pelé? Kanggo beli tuh né duréné tanggung jawab gending ci. Engkén. Menaruh roti di sebelah paha. Udah dini ngejang roti. Nyén orang itu. Ija. Ya dah. Né jani dadong suba tua majejaetan di balé kita pedalem kan cucu di ciri-ciri mana. Mi dadong ling semang nyait poros di balé beliang ya roti. Né sempat ngajang dini jang di sebelah paha apa né pelé? Dija. Dini. Oh, dini kok nak dini. Ya dini ngejang roti hobi. Hobi. Oh, kena nih gitu. Rotinya empuk. Terbelah dua. Roti apa nih terbelah dua nih? Ya dah nih lemotak nih ngeras sejati nih. Man. Roti ini beliang kan cucu nih roti bluder tuh mau sibaan isi sayur daging tomat. Tuh ada nih burger. Tuh kita beli ada dong nih. Wénten roti gitu tuh. Ya gitu. Nasi duri sing bisa ci belah nasi. Nah, iya. Kalau dipegang dia aha aha. Usul roti dadong nih aha ngoyo aha. Nén orang kita ada nih maro dadong jani sumput dan sesuun jemak roti. Ini yo yo. Hah? Jemak roti kene. Nggih. Lagi demi ratu. Roti apa ora gua beliang kan cucu nih. Urut-urut kene mi ratu. Ayo. Ayo dikit-dikit. Ayo hidup dah ada. Mau sih tadi gitu. Entit. Ada munyi kletat kletit. Kadéna tara makirik. Itu kilometer memunyi. Ini lah, gambar lah, kawan, gambar. Ya. Tit, tit, ada munyi kletat kletit. Kadéna tara makirik. Kilometer listrik ngeleling. Ngis. Jeg makita menangis. Kal majalan magaé. Montor sing misi lengis. Kanggo malu tiang maulahan. Kepisah kesampingan. Coba kepisah ke dajane. Nyén nawang kurené dadi silih. Das ini. Aja wis kasar. Kasar engké. Meremeh, meremeh kena luk pada. Sing meremeh. Coba tiang kepisah ke dajane. Dajane. Nyén nawang iya. Anyah mesilihan. Aduh, lacur tusing nah. Kena keluar. Nyén nawang? Nyén nawang iya ajak masilihan. Astungkara tiang maan, nanging tiang makesiab. Iya ngorakan 5% per bulan. Alona ngorahang pipis sing bekelang mati. Nanging yén sing ngelah pipis, rasané cara mati. Widi Widiana ngorakan mati sing ngelah empukan. Nanging yén sing ngelah empukan, kepisaga ngalih empukan. Aji! Woi! Né ulian lemah makodok yang kecil di jaman sempajam kuda waktu klik ingin kala kali apa cek jeneng malu mengecek liki-liki laku kata kuwi becik. Siap. Badan di kuwi wis jua kang sepele gesuit lang. Siap. Eh, luung, luung, luung. Engkén? Dadong sampai emen sampai dan tuh. Jadi emen ci. Oh, bidan. Engkén emen ci? Motor nih cang ini. Renyah gitu. Negak ada balik sini mau nih cang motor ini bahasa beremien. Engkén? Tenang ini. Cedak buah, cedak basé, si buah, segala ruas, petalang teka menyengkil, menyuwun, pun kawecah sareng agung, tuan kawan, begitu bubu, buat kawan, bubalung besi, teka, nah, kabo, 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 beren, beren, dan ujung, ujung, sese, sese, teka, terpalan, bubu, carwi, pesagi, papa, kujati, penagang nasi, papa, ibu, tepenan, ibu, papa, ibu, sabot, siap. Bas liu to. Aja. Yang beli jumah lén otoné kén dadongé. Inggih, ya. Negak di balé motor, negak ning kéto. Né Wayan muat kawat, mabalung besi, motak batu kéto. Oh, kéto. Beton cang dadi sih. Woi. Cil. Oi. Ai, main, Cil, lihat, Cil. Aduh, dia ngawang-ngawang orang ini. Iya, iya. Makasih, makasih. Sudah di kasar tuh. Makasih, orang kasar. Beli. Ya, dah, né mara mau keliru. Aku makasih. Iya, nada lihat, tuh nyén sing lihat. Alit-alit sat bako kertas putih. Semua, orang semua yang ada di sini asalnya adalah lihat. Adi cuma bisa ngomong. Coba ditanggung jawab kan munyin cang to. Nyi kalau aja cang. Beli panak liak, cang panak liak, maunya aja panak liak. Yih, ampura niki ida dané sareng sami niki. Ampun duka dumun ketuntut tiang dumun. Dot, apa karena coba di orang. Apa liak tuh? Berarti ci bisa balik tanggung jawab munyin ci. Kono lah emosi kan. Sing kita belah nas ci. Nah, apa karena cang bani orang aja onyang panak liak. Liak itu adalah li dan a, lincaran aksara. Coba dan liak. To pragan luung wani i mémé kalanu i bapa. I mémé ngaba beli, i bapa. Jorok to. Orang jorok. Man. I mémé ngaba li, i bapa ngaba ugal. Yén mabesik bin pidan, nyén li gajah atau mabesik ah. Tenget gumi itu sing dadi ojog, mapan sing dadi ngojog nak ngeliak. Yén tulus, yén ojog nak ngeliak, buung ya ngeliak. Kan perlu bang ngeliak, bang adi kan di. Coba sombong, Ci. Sombong iki. Cai aksarane tawang, Ci, liak luh muani, beli munyine tawang liak luh muani. Wih, munyi liak. Di peteng meteng tawang beli munyi liak luh muani. Wih, hebat anak-anak. Aja sombong. Munyi liak, yén dikit benjang cara nak nyepi gune kan peteng. Oh. Asal sing apa-apa, ningah terus munyi liak. Pang tawang liak luh muani. Luh muani. Nih takon aja. Beda niki alit-alit. Nah, nah, nah. Ini peteng meteng. Yén liak, liak muani malu memunyi. Aduh. Liak muani tuh. Serem aja liak muani. Muani. Asal di peteng misi kita. Ah. Ada nama liak muani. Muani. Oh iya, liak luh. Oh iya. Kita orang liak kita. Tajil. Muani lo muani tuh. Tajil. Oi. Gelah Kriano Patih Madri Pancinawan. Lah, ya Gusti dicabut iki. Eh, bener. Ayo Ratu jagi medal, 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 bungut, bungut. Ada yang ada. I Ratu jagi medal. Gelah ada medal atur banyak keparapi, apang tam selat ini. Atur banyak. Atur banyak. Oh, alit-alit. Alit-alit sareng sami. Nggih. Bapak-bapak dan ibu sekalian. Niki ampun ngranjing nih. Neng nawang ngranjing mau masuk. Ini sira adane. Gede, Gede Adi tatu, tatu. Oke. Wih, beli. Dah remeh lah ini. Gede Adi Artawan. Kelas kuda, Bu? Kelas 5 SMP. Nih, tahu wartawan apa nyam nih. 5 SMP, lima kuda. Uli ini pakaian kan kada bagus. Oke. Bagus. Bagus. Oke, ini tinggal Pasti berdua di sebelah, oh. Coba nih kuda nih. Salah. Lima. Adi lima. Né ben dua nyungkruk. Wah, né lima puluh. Kéto nak melajah. Bapak-bapak dan ibu sekalian, inang amah semeton jari selapuan. Sila, sila lo juluk, sila pada bekeluaran bareng-bareng. Tampil sih. Aduh. Woi! Innalillahi wa inna. Mina sama. Mina sama. Kemang wa. Kemang wa. Peminyik kakarete orside. Wataci taci wa akacanging karade. Hai, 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 hai. Apa tuh? Bahasa Jepang. Eh, cang ngubuh Jepang. Masa? Oh, jumah ngubuh Jepang. Hai. Lon paon mau buah dua. Tamu lah, Bang. Tamu? Ah, budok. Budok, mau budok. Hai, bahasa Jepang. Hai, hai. Kui kui ping. Kui kui ping. Kuan an. Kuan an. Ni hao ma. Ni hao. Apa tuh? Bahasa Cina. Cina? Ges ni gitu, sing ges ngerupo di Gajah Mada tuh. Kéngkén ya. Cina di Gajah Mada gitu semuanya nih. Kéngkén ya. Hanya, walang, walang, wanya, mulu tak ada, terpaksa wé angkok, angkok sendiri. Dua nih. Hanya, walang, walang, wanya. Alah, barang-barang banyak. Mulu tak ada. Buruh tak ada. Terpaksa wé angkok, angkok sendiri. Terpaksa saya angkut, angkut sendiri, angkok, angkok. Mungkin batin. Aja. Good evening. Good evening. Ladies and gentlemen. Nice to meet you. I am glad to see you. See you. I am running out because I can, but I'm not sympathy. Bahasa Inggris, I am not sympathy. Nemu. Aja. Nah, ini. Mungkin. Aratu. Nggih. Adil. Woi. Pang mawibawa pamedalan gelah. Ingetang tektek agung makaman pola itu tepak. Mai. To nak makaman-makaman tepaknya. Ikin salah. Lit malu kaman lu pang tepuk song maro gedé. Song apa? Song kukul lah. Cing aing aing. Tektek agungnya mamunyi. Suara nyone manis mulu. Dija bédan kukul ya? Dija. Yé, yén munyin kukul, yén munyin kukul nakel apa dané? Engkén. Lakar suud mébat. Suud mébat. Melét munyin kukul. Kéngkén suud mébat. Domang. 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 Kalau alih domang. Hah? Kasal nak ngoda alih melén. Kéngkén. Tumpeng, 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 tumpeng. Liu nganggo tumpeng tuh. Lé kukul pengantén, lén maro pengantén. Engkén. Munyin kukul tawang. Engkén, engkén, engkén. Tungang, tunging, tungang, tunging. Memang gitu, maro. Aduh, najis.